Get ready with me samal ajal, kui ma teen sulle selgeks, miks sind ei peaks mõjutama mitte kellegi arvamus. Ma tahaksin sulle paar asja meelde tuletada ja loodan, et peale seda videot sa mõtled natukene positiivsemalt ja näed võib-olla mingeid olukordi teise nurga alt. Kes on see inimene, kes sind kõige rohkem mõjutab mingite valikute tegemisel ja kelle tõttu jäävad ka paljud asjad tegemata? Ma usun, et paljud mõtlesid kohe iseenda peale. Ka mina olen jätnud päris palju põnevaid asju tegemata lihtsalt sellepärast, et ma olen iseendale mingeid piiranguid loonud. Aga viimase aasta jooksul olen ma hakanud aru saama, et elu on lihtsalt niivõrd lühike, et mingite mõttetute hirmude peale aja raiskamine on täiesti ebavajalik. Kujuta ette, et sa oled oma surivoodil ja mõtled nende asjade peale, mida kõike sa oleksid võinud proovida või teha, aga jätsid tegemata lihtsalt sellepärast, et sa kartsid. Ja siis sa saad aru, et sa oled ise jätnud kõik need põnevad asjad tegemata, mis oleksid võinud muuta su elu palju põnevamaks ja seikluste rikkamaks. Kui sa tahad kandideerida kuskile kooli, tööle, kas või projekti, siis tee seda. Sest isegi kui sulle öeldakse ei, sa ei jää kunagi kahetsema seda, et sa isegi ei proovinud. Kui sulle meeldib keegi, siis ütle talle seda. Isegi kui ta ei vasta samaga, siis võib-olla jäävad teist head sõbrad. Või kui ta üldse ei suhtle peale seda, siis see tähendab seda, et see oli lihtsalt vale inimene. Pane see riides selga ja ära mõtle selle peale, mida keegi teine võib arvata. Sest mingi täiesti suvaline inimene ei peakski sind niimoodi mõjutama. Ta tegelikult unustab paari hetke pärast ära, et ta sind üldse nägi. Ja isegi kui keegi otsustab su üle naerda või sind solvata, siis usu mind, õnnelik ja enesekindel inimene seda kindlasti ei teeks. Võimalik, et ta on lihtsalt kade, sellepärast, et sina suudad ennast vabalt tunda. Ja lõpetuseks tahan ma öelda seda, et eksimine ja läbikukkumine on inimlik. Ja alles siis, kui sa teadvustad endale seda, et su aeg siin maa peal on piiratud, hakkad sa elama seda elu, mida sa oled alati tahtnud elada.